Kenavo, aotrou. Kenavo. Skuizh on. Ya, me ivez. Re hir eo an deurvezh. Hag ar c'helenner matematik on. C'hoant 'm eus evañ, met n'eus ket dour en ul lec'h bennak. Dour? Ya. Ma, petra eo? Petra eo an dra-se, quoi? Da oferenn. Met... Ro unan din? Dour a zo e-barzh? N'ouzon ket. Neuze ober a rin ar tañva? Ah ya. E pelec'h emaomp erruet? N'omp ket e Breizh, e Bro-C'hall? Ya, emaomp war ur dachenn mell-droad. Ya, un dachenn mell-droad. Sell 'ta, Ewen, a zo daou mat. Deomp da welet. Demat. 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 Ni a zo daou paotr hag a teu Brest. Penaos emañ erruet amañ? Evet en eus ur c'horkad iskis. Ya, un iskis, ya. Deut da gweladenniñ ar Kibarbed. Ya, deomp da welet. Bremañ e Bro-Katar en deus ar Kibarbed gant kalz skipailh brudet evel ar Bro-C'hall, evel Argentina, Brazil. Kenavo, ret eo din c'hoari ur match gant ma skipailh. Kenavo. Kenavo. Bon, bah, ret eo din... Ret eo deomp mont da gousket. Ya. Kenavo. Kenavo. E pelec'h emaomp erruet adarre? N'ouzon ket. Sell 'ta noa tud a zo. Oh, demat tudoù. Hello guys. Komz a reoc'h un tammig brezhoneg? Ya, un tammig. Va mignoned hag me a gomz un tammig brezhoneg. C'hwi a zo e Bro-Saoz. Bro-Saoz. Ni zo vont da diskouez an hengoun Bro-Saoz. Oh ya, diskouezit buan, mar plij. Ya, ya, diskouez an hengoun. E Bro-Saoz e vez evet te da peder eur hag drebet kouignoù bihan. Debrit. Mmh, mat-tre eo. Ah, ya. Setu digarezit paotred, ret eo deomp distreiñ da Breizh. Ah ya, kit, kit, kenavo. Ya, kenavo. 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 Oh! E pelec'h emaomp erruet adarre? N'ouzon ket, met demat tudoù. Mat an traoù? Ya, evel-just. Mais eus pelec'h emaoc'h o tont? Eus Breizh, e Bro-C'hall? Lenit a rit mangaioù? Ya, evel-just. An hini emañ o Polen eo Naruto. Ha c'hwi, pehini an hini gwellañ evidoc'h? One Piece ha kuzuliañ a ran an enez. Ah. Traoù mat a zo da zrebiñ e Bro-Japan? E Bro-Japan e vez debret sushi. Ah, sushi. Ah, ya, an dra-se eo sushi. Ya, pesked kriz eo. Ya, evel-just. Da'm soñj n'eo ket fall. hein. Ya. Ya. Bon. Mat e oa, met... ret eo din... Ret eo deomp mont kuit. Ya. Kenavo. Kenavo, tudo. Oh, emañ peseurt stal? Distreiñ eus ar skolaj. Oh ya, c'hoant em boa mont er gêr. Ya, re hir e oa tro ar bed. Tout an dra-se just evit evañ dour, n'eo ket gwir. Ur c'hontel iskis. Ya, ur c'hontel iskis.